Жьҭаара 30 аҭҵаарадырра иамшуп, иара убас иазгәарҭоит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥҵара. Сынтәа уи 24 шықәса ахыҵит. Академиа азеиԥш еизара мҩаԥысит аботаникатә ҭҵааратә институт азал аҟны. Аиԥылара алагамҭаз минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит иахьа ирылагылам зыдунеи зыԥсахыз аҵарауаа ахатәрақәа. Иҟан убас аамҭакы абри азал аҿы, ма даҽаџьара аҭҵаарадырра амш ҳанаԥылоз, Лидиа Ҷкадуаԥҳа дзышӡа, дыԥшӡаӡа данҳалатәаз, ианҳадгылаз, ианҳацыз Тарас Шамба, Ҭемраз Ачыгәба, Елена Малиаԥҳа, Владимир Агрба, Валико Ԥачлиа уҳәа ҳҵарауаа нагақәа. Аха ицеит уи аамҭа. Рыԥсҭазаара иалҵит иара убас Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҵарауаа Сергеи Кьышьмариа, Нелиа Шәԥҳа, Лиуда Хиԥҳа уҳәа. Сшәыҳәоит, минуҭтәи ҿымҭрала иаҳгәалаҳаршәап. Шәтәа, иҭабуп. Аҭҵаарадырра амши Аԥсны аҭҵаарадырратә академиеи 24 шықәса ахыҵреи ирызкыз азеиԥш еизараҟны аҟәшақәеи аинститутқәеи ашықәс иалагӡаны иҟаҵаз аусура алҵшәақәа аадырԥшит, иӡырыргеит иҭыжьыз ашәҟәқәа, зҽалызкааз аҵарауаа аҳаҭыртә шәҟәқәа ранашьан. Араҟа абжьы ҭирала ақыҭанхамҩатә институт аиҳабыс деиҭашьақәырӷәӷәан Аԥсни Урыстәылеи аҭҵаарадырратә академиақәа ракадемик Лиосик Аиба. Иалкааны ирыдныҳәалан академиа аԥҵара ахыҵхырҭақәа рҟны игылаз аиҳабыратә абиԥара иаҵанакуа Мушьни Лашәриа, Руслан Қапба, Нелиа Рышԥҳа, Шьоҭа Салаҟаиа, Шьоҭа Арысҭаа реиԥш иҟоу аҵарауаа дуқәа. Урҭ ргәабзиара еиҷаҳаны аҿкчымазара ашәарҭара ахьыҟоу азы аиԥылара рхы аладырхәыртә еиԥш изыҟамлеит. Азеиԥш зҵаарақәа дрылацәажәо Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аиҳабы Зураб Џьапуа иазгәеиҭеит, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Урыстәыла адгылара иабзоураны аҵарауаа руалафахәы иацло иалагеит. Ус шакәугьы, аҵарауааи алахәыла корреспондентцәеи рыстипендиа 10-13 нызқь мааҭ иреиҳам, аспирантцәа рыстипендиа 5000 роуп иазыԥҵәоу. Хықәкы хаданы иҳаԥхьаӡоит аҳәынҭқарраҿы аҵарауаҩ иааникыло аҭыԥ ашьақәырӷәӷәара. Убри аҟынтә аус адулара ҳаҿуп Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиазы азакәан. Уаҟа аҳәынҭқарреи аҭҵаарадырреи реизыҟазаашьа ҳазааҭгылоит. Аҵарауаа иаԥырҵо адырра ҿыцқәа рыда атәылаҿ иара иуам, инаҵшьны иҳәеит академик. Аԥснытәи аҵарауаа гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит аҭҵаарадырра амш. Ишәзеиӷьасшьоит ҳаамҭазы зегь реиҳа ихадароу агәабзиара, ақәра рацәа, агәамч, агәкамҳара, зыҩаӡара ҳараку ауалафахәы. Аиԥыларахь ааԥхьара иман аҭҵаарадырреи акультуреи рызҵаарақәа рзы Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Нугзар Лагәуа. Ҳара ибзианы иаҳдыруеит Аԥсны аҭоурых иахьынтәаауа, изылсыз аамҭақәа, еиҳарак 20-тәи ашәышықәсазы заҟа иуадаҩыз аԥсуа жәлар милаҭк аҳасабала рхеиқәырхара, аԥхьаҟа рҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿ заҟа уадаҩ ԥынгыла амаз. Аха егьа ус иҟазаргьы, аамҭа уадаҩқәа ирылганы, аԥсуа ҵарауаа, аԥсуа интеллигенциа, аҭҵаарадырҩцәа ирылдыршеит иахьа ҳазлаҟоу аамҭа аҟынӡа аагара, иахьа ҳазлаҟоу аԥсуа ҳәынҭқарра аконституциала идемократиатәу зхы иақәиҭу зинтә ҳәынҭқарран ашьақәгылара аӡәыр ибзоуразар, зегь раԥхьаӡа изыбзоуроу аԥсуа аҭҵаарадырра знапы алакыз аԥсуа ҵарауаа, ашәҟәыҩҩцәа, аԥсуа интеллигенциа роуп, шәоуп, шәхаҵкы сцеит. Аҭҵаарадырра ҳаналацәажәо, зехьынџьара ҳа ҳҭоурых аҿы дышаԥхьагылоу еиԥш даанхоит Владислав Григори-иԥа Арӡынба. Уи ибзоуроу шәаарда ирацәоуп, иара абри академиа, анаукақәа ракадемиа аԥҵараҿгьы. Уажәы азин сышәҭ, аҳәынҭқарра ахада иҟаиҵо адныҳәалара сышәзаԥхьарц. Аԥсны аҳәынҭқарра аҭҵаарадырра аусзуҩцәа зегьы ишәыдысныҳәалоит аҭҵаарадырра амш. Аҵарауаҩ иԥсҭазаара зегьы иҿыцу аартрақәеи адыррақәеи рыла иҭәу есҽнытәи аусура иазкуп. Ҳара ҳҵарауаа, ҳҵарауаа дуқәа рыхьӡқәа аԥсуа ҭҵаарадырреиԥш адунеитә ҭҵаарадыррагьы хьтәы нбанла ианылахьеит. Гәахәароуп аԥсуа ҵарауаа иахьатәи рабиԥарақәа, хьӡи-ԥшеи змоу реиҳабацәа ртрадициақәа иреиҷаҳауа, еихаҳауа, рдырра ҵаулақәа аҭҵаарадыррахь раԥхьатәи зшьаҿақәа еихызго рымадара иахьаҿу. Аҭҵаарадырра аҿиара аҟамкәа, аҳәынҭқаррагь ҿиара иуӡом. Аԥсны аҳәынҭқарра анапхгара аринахысгьы уи хылаԥшра ҷыда анаҭалоит, аҵарауаа раԥшьгарақәа адгылара рырҭалоит. Аԥсуа ҭҵаарадырра знапы алаку зегьы ишәзеиӷьасшьоит аихьӡарақәа, аартра ҿыцқәа иазгәаҭаны ишәымоу шәусқәа анагӡара роуааит. Аилатәара иалахәыз реиҳарак рыбжьаҭарала Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа асистемаҿы аҵарауаа раттестациа иазку аԥҟара шьақәырӷәӷәан. Теперь вашему вниманию предлагается документ, который называется «Положение о порядке аттестации научных работников, руководителей научных организаций, подведомственных Академии наук Абхазии». Что это за содержание, что это за документ, мы уже давно говорили со всеми представителями институтов в нашей системе. Проходило очень серьёзное обсуждение, были очень много замечаний, полезных, хороших замечаний. И, наконец, она была доработана, так сказать, в окончательном варианте. Если позволите, мы вынесем его на голосование, чтобы этот очень важный для нас документ был утверждён. Вы сегодня знаете, какая ситуация сложилась, вот насчёт оплаты, там, софинансирования и так далее, проблемы, которые были. Если бы этот документ был пройден раньше, у нас наполовину все эти проблемы были бы, как и исключены. Так что этот документ нам поможет в будущем для развития науки. Анаҩс ииасит ашықәс иалагӡаны иҭыжьыз ашәҟәқәеи ихыркәшаз аҭҵаарадырратә усумҭақәеи рӡыргарахь. Аԥсны аҭҵаарадырратә академиа аекономикатә институт аиҳабы Заур Шьалашьаа зыхҳәаа ҟаиҵаз аишәҟәык рыхә ҳаракны иршьеит Аԥсни Урыстәылеи. В первую очередь я хочу презентовать книгу, которая вышла в конце 2020 года в результате совместных научных исследований, проведённых научными сотрудниками Института экономики и права. Она, в общем, количество их семь человек участвовало, и пять человек Северо-Кавказского федерального государственного университета, с которым Академия наук Абхазии заключил договор. И существует две научные международные лаборатории по исследованию проблем юриспруденции, экономики и цифровой технологии. И на базе исследования, проведённого исследования по линии Российского фонда фундаментальных исследований вышла книга, называется «Государственно-частное партнёрство как инструмент развития международного сотрудничества России и Абхазии в условиях цифровизации». Редактором с абхазской стороны я, ваш покорный слуга, российской стороны была доктор наук, профессор Парахина. И вот эта книга вышла под грифом Министерства науки и образования Российской Федерации. И сегодня я хочу сообщить о том, что Международный союз экономистов представила данную монографию на премию «Экономическая книга 2021 года». Я не могу сегодня сказать, там комиссия существует, входят российские, иностранные учёные, какой результат мы получим, но то, что она представлена, названа уже, нас это радует. Даже эту книгу я не могу сегодня вам показать, потому что последний единственный экземпляр после того, как наш президент Республики Абхазия Аслан Георгиевич Бжания услышал, узнал об этом и попросил, чтобы и наш экземпляр представили ему, находится у него, хочу, говорит, сам познакомиться и так далее. Но что мне понравилось, после этого, я хочу это, ваше внимание займу, после этого было дано указание администрации президента, где сформирован совет по определению приоритетных направлений развития Абхазии по подготовке проекта закона о государственно-частном партнёрстве. И вот как раз такой проект сегодня представлен нашими, в том числе и нашими научными сотрудниками с участием, но главную роль сыграл там, можно сказать, при написании Беслан Эшба, глава администрации города Сухум. Это вот такой результат, как практическое внедрение. Вторая книга, которую хочу презентовать сегодня, это вот с правой стороны вы видите «Дары природы Абхазии», а научное описание вот этих даров с изображением здесь, в этой книге, монографии содержится, в которой, можно сказать, семейный подряд, это монография Кварчия Валерия Андреевича и его сын, наш научный сотрудник Олег Валерьянович Кварчия. «Конкурентоспособность» называется монография, «Качество и рентабельность цитрусовых плодов». Официальным рецензентом данной книги, что нас ещё больше радует, является директор Института сельского хозяйства Академии наук Абхазии, доктор сельскохозяйственных наук, академик Академии наук Абхазии Лёсик Янкович Айба и кандидат сельскохозяйственных наук, завотделом цитрусовых культур Института сельского хозяйства Анна Сабекия. Это высокая оценка, мы считаем, этого труда. И особая благодарность, заканчивая презентацию, министру сельского хозяйства Республики Абхазия, вице-премьеру Джопуа Беслану Цибовичу за оказанную финансовую поддержку при издании данной монографии. Аԥсны Жәлар Реизара Ахада, Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа академик Валери Кәарҷиа Ҟарачы-Черқьеск аныҟәараан уаҟа Ԥсыжә ақыҭан иӡыргаз быжь-томкны иҭыҵыз иусумҭа дазааҭгыло иҳәеит аиашьаратә жәларқәа реиҭанеиааира, аҭҵаараҟны реимадара хәарҭа шамоу аҩганк рзы. Лассы-лассы уахь ацара ахәҭоуп, са сгәы излаанаго ала, иахәҭоуп. Даргьы ҳауаажәлар уа иҟоу рыбӷа рӷәӷәоит, ҽакгьы аиашьареи аигәылареи зеиԥш проблемақәа рыӡбараҿы даара ихәарҭа иоуп. Изхысҳәаауа абас, ҳцеит. Ну, аԥхьатәи амш аҽны апарламент аҿы аиқәшәара аҟан, адепутатцәа рыбжаҩык уа иҟан, ҳаиқәшәара, ҳаицәажәара даара аҵакы аманы, агәыблра ацны ус имҩаԥысит. Адырҩаҽны абри сышәҟәқәа, абарҭ сусумҭақәа рпрезентациа азгәаҭан аинститут аҿы. Аха уа азал хәыҷык имаҷын, акы-ҩба, дара ирҭаххеит Ԥсыжә ақыҭа ду, ижәдыруеит, Ԥсыжә аадыртуан абиблиотекаҿ, абри Абаза раион абиблиотека хада. Ҳара ҳҭоурых акоуп, ҳбызшәа ашьаҭа акоуп, ҳара ҳаҩуама, дара ирыҩуеи, наҟ-ааҟ ҳаибадыруазароуп дасу дызҿу, хықәкыс имоу, зҵаарас дызҿу ҳдыруазароуп, ҳаргьы ҳазҿу дара ирдыруазароуп. Уи ҳусураҿы наҟ-ааҟ иҳахәоит, ҳҭоурых иахәоит, ҳбызшәа аизҳара иахәоит, абызшәадырцәа схы рханы, Славик Чирикба зегь раԥхьа иахь схы рханы, ҳара уалс иҳагӡом ҳәа сыԥхьаӡоит, аԥсуа, абазин жәар. Абри аҭоурых егьи сахьаҿыз са стәала даара иаҭахны исыԥхьаӡеит, избанзар, ҳара ҳҿы атерминқәа иаҳцәыӡхьоу, дара рҿы иҟоуп, дара ирцәыӡхьоу, ҳа ҳҿы иҟоуп. Атермин иарбанзаалакгьы аинформациа рацәаны унаҭоит, аҭоурых азыҳәан ихәарҭоуп, аетнографиа, ҽакгьы, егьырҭ ҳҭоурых акәамаҵамақәа зегьы аарԥшраҿы даара ихәарҭаны иҟоуп. Афилософиатә наукақәа ркандидат Иван Ҭарба иҭижьит амонографиа «Аурыс философиа аҭоурых», иара убас астатиақәа ԥшьба. Санкт-Петербург ақалақь аҿы ашәҟәы ахархәара бзиа иуит, иҭыжьыз зегь цыра иаарласны аԥхьаҩцәа рҟынӡа инеит. Она в 11-м экземпляре, еле я достал, потому что я в апреле приехал в Россию, всё же 1000 экземпляров была, книга покупается. Давно у меня в Петербурге с петербургскими философами выпускается российско-абхазский альманах под названием «Ключ». Здесь опубликованы три статьи абхазских, вот, и остальные петербургские философы. Это давно традиция у нас сложилась такая, продолжается. И дальше мы эту традицию будем продолжать. Я сейчас еду снова в Петербург на конференцию. В этом альманахе три нас редактора, два профессора петербургских, в том числе и ваш покорный слуга. Мы три человека редактируем этот альманах, в год два номера. Сейчас даже я хочу титульный лист, лицевую сторону поменять и вообще ярко написать «Российско-абхазский альманах». Договор у меня с ними есть. Плюс к этому я в курс дела вводил президента Академии наук, ректор знает. Вот буквально до конца, наверное, в декабрьском номере «Философские науки Академии наук» месяц тому назад за такой короткий срок обратился ко мне редактор, депутат Госдумы, зампредседателя по образованию и науке. Спецвыпуск будет посвящён, журнал «Философские науки», Абхазии. Вот я уже часть материалов, статей послал туда. Затем, значит, ещё впереди неделя, ребята завершат. Ну, с дизайном, с абхазским колоритом и так далее, оформление этого журнала будет. Скорее всего, это в декабрьском номере. Российский журнал, это является органом Министерства высшего образования и Академии наук. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт хырхарҭа рацәала еибаркуп. Араҟа ашықәс иалагӡаны ихьчан ԥшь-кандидаттә диссертациаки доктортә диссертациаки. 11-ҩык аинститут аспирантура ашьҭазааҩцәаны иҟоуп. Имҩаԥган аконференциақәа фба, урҭ рхыԥхьаӡараҿы жәларбжьаратәқәа. Иҭҳажьыз ашәҟәқәа рхыԥхьаӡара маҷӡам, 11 ыҟоуп макьана, иҵегьы иҭыҵран иҟоу рацәоуп, аха абраҟа иалкаан иазгәасҭар сҭахуп, хымԥада ҳаԥхьа иқәу аҽаҩра бзиа ақыҭанхамҩа иазку, мамзаргьы егьырҭ аинститутқәа ашықәс иалагӡан ирылшаз цәырыргоит, аха ҳара ицәырҳгаша ҳАԥсны азы мацара акәым, ҳАԥсны анҭыҵгьы ирзымԥшаауа археологиатә ԥшаахрақәа, аҭоурых акыр хазырҭәаауа аматериалқәа рԥыхьашәеит ҳҵарауаа. Уи иаҳҳәап, ҳара ҳиара ҟалаанӡатәи, уи ҳаамҭаз, ҳашықәсԥхьаӡара ҳалагазар, 500 шықәса иаҵанакуа, Очамчыра ақалақь ауахәама авараҿы ижыз аԥсыбаҩ зҭаз, ҟәылӡыла ичаԥаны иҟаз Аԥсны акәым, Асовет ҳәынҭқарра ахьыҟазгьы ирымбаӡацызт. Урҭ макьана инагӡаны иҭҵааӡам, аха сеигәырӷьаны исҳәоит, ишәсаҳар сҭахуп. Иахьа уахеи археологцәа ирԥшаауа, иҭырҵаауа акәзаауеит ҳара ҳҭоурых хазырҭәаауа. Уи ус еиԥш иҟоу алшарақәа ҳхала ҳмацара ҳамч ақәхаӡом, абри иҳабжьаҳҵо аиқәшаҳаҭрақәа алшара ҳнарҭоит, Урыстәылатәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуа аинститутқәа иаарышьҭуа аҵарауаа хатәрақәа убырҭ рԥышәа акыр ҳа ҳзынгьы ицхыраара дууп. Даараӡа узызхыҽхәаша, узиргәырӷьаша усуп лаҵарамза 20 2021 шықәса рзы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аректор аҟәша аиҳабы академик, Аԥсны жәлар рпоет Мушьни Лашәриа ианашьан ацқьацәа Кирилли Мефодии рыхьӡ зху апатриархтә литературатә премиа. Анашьара мҩаԥысуан иара Москва, аиаша ҳҳәап, иара Урыстәылатәи ашәҟәыҩҩцәа, аурыс шәҟәыҩҩцәа дуқәа, классикцәа рҩымҭақәа иеиҭеигахьоу акырӡа аԥсуа жәлар ҳашьҭнахит. Насгьы иазгәасҭар сҭахуп, «Наш современник» ажурнал аҟын «Ашаеҵәа» ипоема ахқәа руак иҭыҵыз азын ишианашьаз Кожанов ихьӡ зху апремиа. 1941-45 шықәсқәа ирыҵаркуа аибашьра аанӡа аԥсыбаҩқәа рымбац, убырҭ рыԥсыбаҩқәа аԥшаара агәыԥ иалахәу илшара азыҳәа Владимир Владимир-иԥа Путин иҟынтә ианашьоуп Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны Аиааира 65 шықәса ахыҵра иазку агәалашәаратә медалқәа. Тимьянов «Записки об Абхазии и Грузии» захьӡу аиқәыршәаҩ Станислав Зосим-иԥа Лакоба. Арҭ зегьы архив аҟны аниԥшааз, ҳара ҳаԥсуа ҭоурых аҿахәы зҳәо, ҟәыҵәак аамҭаз, асовет аамҭатәы зҳәо акәны иҟоуп. Борисов, «Мои воспоминания о Гагре», аиқәыршәаҩ академик Виачеслав Андреи-иԥа Чыргба. Иара убас сазааҭгылоит, иаҳҳәап, Мысҭафа Быҭәба ҭырқәшәала ииҩхьаз «Кавказское воспоминание» захьӡу, аурысшәахь еиҭакын Владимир Џьамал-иԥа Аҩӡба. Иара дахьымӡазаргьы уи ашәҟәы ихиан ҳахьӡеит, ишықәсҵаанӡа иԥсаҭа лашахааит. Еидкылан иаҳҳәозар, абри аамҭа иалагӡан 50 инарҳаны астатиақәа ҭҳажьхьеит. Урҭ рахьынтәи 20 рҟынӡа инаӡо аԥсышәала ишьақәгылоуп. Аԥсуа ҭҵаарадырра аинститут макьана ахықәкы ашықәс нҵәаанӡа инанагӡаша ыҟоуп. Акызаҵәык Анцәа ҳиҳәоит, гәабзиара-гәамчрала аус еицаҳәарц ҳәа еиқәшәартә Анцәа иҟаиҵааит. Афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Виачеслав Чрыгба акьыԥхь збаз академиа иҭнажьуа анаҩстәи аусумҭақәа реизга азеиԥш хҳәаа аиҭеит. В нашем вот последнем выпуске Вестника Академии наук хочу сказать, что здесь наблюдается прогресс, потому что, во-первых, было принято решение о разделении сборника гуманитарных исследований и естественных наук. Это, я думаю, хорошее было правильное решение. Очень радует полиграфическое оформление. Это очень современный вид, очень удобно им пользоваться, приятно открывать, хорошая печать, белая бумага. И всё очень профессионально сделано. Вот я хочу поздравить и как его и президента Академии, это его личная заслуга, что такое внимание оказывается деталям даже вот этой публикации. Но кроме того, ещё и коллективу, коллеги, которые все с душой занимаются составлением этого очень важного сборника, поскольку, кстати, поскольку вот в АБИГИ уже лет 6 уже не издаётся почему-то, значит, сборник по филологии, да, вот, и практически это единственное вот издание, где можно публиковать работы по филологии в Абхазии сейчас, к сожалению. Вот. Но зато здесь очень много места, вот 300 страниц, и очень такое насыщенное содержание. Здесь разделы языкознания, литературоведения, истории, экономики, социологии, рецензии. Тоже, кстати, очень важно, что в Абхазии практически вот вымирает жанр рецензии. Решение редактора главного и вот коллеги, что необходимы рецензии на выпускаемые работы. Иначе не будет никакой оценки, задней, как обратной связи вот с выходом новых книг и новых публикаций. Ну, очень коротко о содержании. Здесь моя статья довольно большая о детском языке в Абхазии, такая интересная вещь, мало исследованная, вот как взрослый меняет свой язык, общаясь с маленькими детьми 2-3 лет, да, пока ещё не знают языка. Вот они меняют, но не просто хаотично, а по каким-то правилам, которые имеют очень интересные особенности. Вот я собрал этот фонд, довольно давно собирал, и сейчас, к счастью, его опубликовал, так что очень доволен. Затем следующая работа — это Вячеслава Бигвава, нашего уважаемого коллеги, который находится в БМЛИ, у нас тоже работает, посвящена очень интересному анализу рассказа Алексея Гого, нашего выдающегося писателя, «Ягнёнок». Затем, значит, в истории, в разделе истории здесь очень интересная статья, причём первая часть, архимандрита Дорофея Дбара «Место кончины и погребения святого Иоанна Златоуста». Ну, Иоанн Хризостомус, вот, команы абхазские, либо команы квантийские. Ну, известно, что это философ IV века, начала V века, он был сослан византийскими властями в ссылку в Питиунт, в Пицунду. По пути он скончался в Команах. Вот, а где Команы, вот, есть их несколько в Малой Азии, ещё и в Абхазии появился один. Потому что на абхазском языке мало работ экономического характера. И написала её известный экономист Кама Гогия. Кстати, интересно, что вот она, мы с ней общались, она по ходу приходилось создавать терминологию, потому что статья посвящена цифровизации экономики Абхазии, статистики вообще Абхазии. Вот я думаю, что новое слово «аԥхьаӡа цыркра», цыркра, цыркра. Вот, это новое слово практически, она создала его. Вот так обогащаем, в общем-то, абхазский язык современный. Аԥсны аҳәынҭқарра ахыԥхьаӡара еихшьаалара аԥхьаӡа цыркрала аусура. Такая статья. То есть цифровизация статистики Абхазии. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт адиссертациатә хеилак аӡбарала хҩык аҵарауаа Алхас Аргәын, Беслан Аргәын, Елисо Сангәлиаԥҳа аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидатра аҩаӡара иаԥсахеит. Рашьыҭ Ҵәыџьба аҵарауаа аҿарацәа аԥсышәала иҩу русумҭақәа рзы 2020 шықәсазы иигаз аиааиразы ианашьоуп апремиа 50 000 мааҭи аҳаҭыртә шәҟәи. Асҭанда Оҭарԥҳа, Асҭамыр Акаба, Абаза ТВ.